Psalm number 46. Inetu ndikufuna ndipitirize kuwerenga mawu a Mulungu ndi inu pa kuwerenga buku la Masalimo chapter cha 46. I would really encourage you, if you have a Bible, to read this psalm yourself. Ndiye ine ndikufuna ndikulimbikitseni inu kuti ngati muli ndi Baibulo, salimo limeneli mukaliwerenge nokha. And although I would love to read the whole psalm this evening, there isn't really time to do that. Ngakhale ine ndikukonda kuti ndikanawerenga salimo lonse mpaka na kumapeto madzulo ano, koma ndilibe nthawi yoti ndikapange zimenezo. So I just want to pick out a few verses from it. Ndiye ndikufunatu ndingotengatu mavesi tu ochepa kuchokera ku buku limeneli. The first verse that I want to read is the first verse of the psalm. Ndiyetu vesi loyambirira limene ndifuna ndiwerengetu ndi vesi la salimo loyambirira number 1. It says, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Ndiyetu likunena chonchi, Mulungu ndiye pothawira pathu ndi mphamvu yathu, thandizo lopezekeratu m'masautso. Then let's read from verse number 4, which says, There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. Tiye tiwerengeninso ndime yake number 4 amene ikunena kuti, pali mtsinje, ngalande zace zizakondweretsa mudzi wa Mulungu, malo oyera okhalamo wamwambamwamba. And then at verse number 9, speaking about God, it says, He makes wars cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. Ndiye tipitizanso kuwerenga ndime ya number 9 pamene akunena kuti, aletsa nkhondo ku malekezero a dziko lapansi, athyola uta nadula mthungo, atentha magaleta ndi moto. And then the final verse, which really is to be my text for this short message this evening, is verse number 10. Ndiyetu vesi lomaliziratu limenetu ndingalankhulepo madzulo anotu pa uthenga wanga ndi vesi number 10. Be still and know that I am God. Khala chete, dziwa ndipo dziwani kuti ine ndine Mulungu. These are very anxious and troubled days. Awatu ndi masiku amenetu ndiovuta kwambiri komanso ndiopereka nkhawa. All across this world in which we live, people are full of fear. Dziko lonse lapansi limene inu ndine tikukhalamo lero anthu ali ndi mantha aakulu. There are many things that cause fear in the world, but right now people are extremely fearful of a disease. Inu mukudziwa kuti pali zinthu zambiri zimene zimachititsa anthu aonse apa dziko lapansi kuti akhale amantha, koma mu nthawi ino imene tikulankhula ino anthu ambiri ali ndi mantha aakulu chifukwa cha muliri umene watigwera pakati pathu wa nthenda. And there are many rumors and lies that just make people even more fearful. Ndiyetu pali mbiri komanso mabodza amenetu akungopitiriza kuachititsa anthu kuti akhalebe amantha kwambiri. That is the work of our enemy, the devil. Iyitu ndi ntchito tu ya mdani wathu amene ndi Satana. The Lord Jesus Christ is described in the Bible as the way, the truth, and the life. Ambuye Yesu Kristu akufotokozedwatu mu Baibulo kuti iye ndiye njira, choonadi komanso moyo. The devil is the father of lies, but the Lord Jesus, he is the truth. Satana njerekezi ndiye tate wa mabodza, koma Ambuye Yesu Kristu ndiye choonadi. Because he is the truth, he is the true way. Ndiye chifukwa kuti iyeyo ndi choonadi, iyeyo ndiye ndi njira yoonadi. And he is the only one who can truly bring life. Ndiye iyeyo ndiye ekhayo amene akhonzadi kubweretsa moyo. The psalmist who wrote these beautiful words that we have read together knew many troubles in his life. Munthu amene analemba masalimo pamene payo, pamoyo wake nayenso anadziwa mavuto aakulu. Just like you and I, sometimes he was sick. Monganso ngati inu komanso ine, nthawi zina iye amapezeka kuti akudwala. Often he had troubles in his family. Nthawi zambirinso anali ndi mavuto tu m'banja lake.
he was not short of enemies. There were many who wanted to see him dead. Anali ndi adani ambirimbiri ndipo adani amenewo amafuna atamuona iye ataphedwa. But his confidence was always in God. Komatu iyetu kulimbika mtima kwake nthawi zonse kunali mwa Mulungu. And as Christians, we experience many of the same things. Ndiyetu ifetu ngati akhristu timakumananso kapena timadutsatu mu zinthu zomwezomwezo. Although we have trusted in the Lord Jesus Christ, we also experience trouble in life. Ngakhale tutamkhulupirira Ambuye Yesu Khristu, nafenso timakhalatu ndi mavuto m'moyo. As I speak to you right now, I have a dear friend who is fighting for his life in hospital. Monga mmene ndikulankhula pompano, ine ndili ndi mnzanga atu wapamtima amenetu akulimbana ndi moyo wake tu muchipatala. I know of other friends whose hearts are breaking because loved ones have passed away. Ine ndikudziwa atu anthu ena atu amene mitima yawo yasweka chifukwa okondedwa awo achotsedwa pakati pawo muimfa. I know of some who are afraid because their businesses are failing because of this virus. Ine ndikudziwa atu ena aiwo amenetu ali ndi mantha akulu chifukwa mabizinesi awo onse asokonekera chifukwa cha muliri umene wafika pakati pathu. And sadly, it's just a lie from the devil that some people believe that Christians don't have trouble in life. Ndiyetu nzomvetsa chisoni kuti ndibodza atu la nkonkhoniza lochokera kwa Satana kuti pamene munthu wakhala mkhristu basi samakhala ndi mavuto ena aliwonse. But although we do have trouble in life, we have great confidence. Komabe ngakhale tili ndi mavuto pamoyo, ifetu tili nako kulimbika mtima. And if you are not a Christian, if you are not a believer in the Lord Jesus, ndiye ngati inu sinu mkhristu, ngati sinu okhulupirira mwa Yesu Khristu, if you have never been born again, I cannot promise you a way to escape trouble. Ngati inutu simunabadwa mwatsopano, ine sindingakulonjezeni inutu njira imene mungathawire mavuto anu. But I can show you how that you can have confidence and peace even in the face of trouble. Koma inetu ndikhoza kukuonetserani mmene inu mukhoza kukhala nawo mtendere komanso kulimbika mtima atu mkatikati mwa mavuto amenewo. From these verses that we've read together, I want you to see three simple but very precious things. Komatu mavesi amene tawerenga limodzi apa ndikufuna inuyo muone zinthu zitatu zimenetu ndi zamtengo wapatali kwambiri. The first thing that I want you to see is that God is a secure refuge. Chinthu choyambiriratu chimenetu inetu ndikufuna ndikuonetsereni inu ndicho kuti Mulungutu ndiye pothawira pathu pokhazikika. Because God is our refuge and our strength, the writer says, Chifukwa choti Mulungu ndiye pothawira pathu komanso ndiye mphamvu zathu, wolemba akunena choncho, we will not fear. ifetu sitidzaopa kapena sitidzakhala ndi mantha. He said, we will not fear because God is near at hand. Ifetu sitidzakhala ndi mantha chifukwa Mulungutu ali pafupi ndi ife. And he said, we will not fear because even though the mountains may crumble, Ndetu atikunena kuti ife sitidzaopa chifukwa ngakhale mapiri agwedezeke ndi kugwa, God can never be moved. Mulungutu sangasunthike ayi. My dear friend, tonight I want to tell you that God is near at hand if you reach out for him. Mzangatu ndikufuna ndikuuze pano kuti Mulungu ali pafupi ngati iwetu utambasula dzanja lako ndikumugwira iye. And I want to let you know that if you trust him, he will never ever fail. Ndipo ndikufuna iwe ndikuuze kuti ngati uyika chikhulupiriro chako pa iye, iwe sudzalephera. God is our secure refuge. We do not need to fear. Mulungutu ndiye pothawira pathu, ifetu sitidzaopa. And so perhaps there are fears and trouble in your life and you're anxious about tomorrow. Ndiye kuthekatu palitu kuopatu chifukwa cha mavuto amene ali pamoyo wako ndipo iwe ndiwe wodera nkhawa zokhudzana ndi mawa lako. I want to tell you that God is near. Ndikufuna ndikuuze kuti Mulungutu ali pafupi. And perhaps you're anxious because you see many things in your life changing. Mwinatu kuthekatu iwetu ndiwe wankhawa kwambiri chifukwa ukuona zinthu zambiri pamoyo wako zasintha ndithu. I want to remind you that God never changes and he can be relied upon. Ndikufunatu ndikuuze kukukumbutsa kuti Mulungutu samasintha ndipo iwe ukhoza kumudalira iye. The next thing that I want you to see in the fourth verse of the psalm is this.
ndi chinthu chachiwiri chotsatira chimene ndikufuna iwe uone pa Masalimo chapter tinawerenga ndi awa. That God is like a sweet river who refreshes us when we are weary. Kuti mulungutu ali ngati mtsinjetu wokoma wotsekemera umenetu umatipangitsa ife kuna kwakuti tibwererenso ndi mphamvu tikhalenso ndi mphamvu zina pamene tatopa. Sometimes the troubles in life make our hearts feel sad and bitter. Nthawi zinatu mavuto tu pamoyo amachititsa mtima wathu kuti ukhale ndi chisoni komanso tu ukhale ukupweteka. Sometimes we're full of disappointment. Nthawi zinatu timakhala anthu odzadzatu ndi zokhumudwitsa. And just as the Christian has a secure refuge in God and in his Son, the Lord Jesus Christ, ndiyetu monga mkhristu ali nako kothawira kokhazikika mwa mulungu komanso mwa mwana wake ambuye Yesu Khristu, so in our Lord Jesus Christ there is sweetness and there is something to refresh us when we feel sad and bitter. Choncho tu mwa ambuye wathu Yesu Khristu tu mulinso tu zokoma komanso zinthu zimene zikhoza kutilimbikitsa ife komanso ndi kutipatsa mphamvu zinatu pamene timkhulupirira iye. And if life for you is full of sadness and bitterness and weariness, ndiye ngati moyo tu pa inutu uli odzadza ndi chisoni komanso zopweteka komanso zowawidwa mtima, if a life of sin has left you feeling sad and weary, ngati tu moyo wa uchimo tu wakuchititsani kuti inutu wakusiyani inu kuti mukhale wachisoni komanso wotopa, I'm glad to tell you that in the Lord Jesus Christ you can find sweetness and gladness and joy in your soul. Inetu ndinosangalala kukuzani inu kuti mwa Yesu Khristu mukhoza kupezatu kukoma konse komanso ubwino onse chimwemwe chonse ndi chisangalalo chonse. And that brings me to my final point, which is this, that in our psalm we see that God is a sure rest. Nde izitu zikundibweretsa inetu kumfundo yake yomalizatu imene tinawerenga Masalimo imeneyi kuti mulungutu ndiye potsamiratu pathu potsimikizika. We do not need to fear because he is a secure refuge. Ifetu sitikuyenera kuopa chifukwa iyetu ndiye pokhalira potsamira pathu pokhazikika. We do not need to live with bitterness and sadness in our souls because he is a sweet and refreshing river. Ifetu sitikuyenatu kukhalatu mmoyotu wachisoni komanso okhumudwa ndi ankhawa chifukwa iyetu ndi mtsinjetu umenetu umatha kutsitsimutsanso ifeyo. But when our enemies seem to be ready to overthrow us and make us afraid, koma pamenetu adani athu akufunatu kapena akuonetsa kuti asapaone kutigonjetsa ife, then we can find in him a sure and certain rest. Ifetu tikhonzatu kupezatu mwa iyetu kukhazikika, tikhoza kupeza kukhazikika ndithu kotsimikizika mwa iye. He never fails. Iye samalephera. Just before I finish, I want to remind you of something. Inetu ndisanamalize ndikufuna ndikukumbutseni inu za chinthu china. I want to remind you that the greatest danger that we have in life is not from a virus. Ine ndikufuna ndikukumbutseni inu kuti choopsatu chachikulu chimene tili nacho mmoyotu si matenda amene tili nawo wayi. The greatest danger that we face in life is the danger of perishing because of our sin. Choopsatu chimene tili nacho tu mmoyotu ndi kutayika chifukwa cha machimo athu. And the greatest bitterness that we experience in life is the bitterness that comes from our sin. Ndiyetu kuwawidwa mtima kapena kupya mtima kumene tili nako tu mmoyotu kukubweratu chifukwa cha machimo athu. And the greatest enemy that we have is the enemy of our soul, Satan himself. Komanso tu mdani wamkulu amene tili naye pa moyo wathu ndi Satana amene ndi mdani wa moyo wathu. Our enemy wants to destroy us and bring us down to hell. Mdani amene akufuna kutiwononga ife ndi kutipititsa ife ku Gehena. But because of the work of the Lord Jesus Christ upon the cross at Calvary, koma chifukwa cha ntchito tu ya Ambuye Yesu Khristu imene anayigwira pa mtanda wa Calvary, when we realize that we are in danger of perishing because of our sin, pamene ife tazindikira kuti tili pa ngozi yayikulu kuti tikatayika chifukwa cha machimo athu, we can flee to him as our secure refuge. ifetu tikhonza kuthawira kwa iye ngati tu
pothawirapo pokhazikika. When we are burdened because of the bitterness of the sin that has affected us in our hearts, pamene ifetu taphinjikatu chifukwa cha kuwawidwa mtimatu chifukwa cha uchimo umene wakhudza mtima moyo wathu, we can rest in him, the sweet river for our souls. tikhonzatu kupumulatu mwa iyeyotu amene tu ndi mtsinjetu wokomatu wa miyoyo yathu. And when we are afraid because an enemy seeks to destroy us, ndi pamene ifetu tili ndi mantha chifukwa mdani akufuna atiwononge ife, we can find in the Lord Jesus Christ a sure rest who will never fail. tikhonzatu kupeza mwa Ambuye Yesu Khristutu popumula pokhazikika. I want to finish by reminding you of the lovely verse at the end of our chapter. ndikufunatu inetu ndimalizetu pakukumbutsani inutu vesi labwino limene tinaliwerengatu kumathero kwa chapter chathuchi. We read together, "Be still and know that I am God." ndiye tinawerengatu limodzi ndipo vesi lake ndi la 10 limene anati khalani chete ndipo dziwani kuti ine ndine Mulungu. In this verse, the psalmist is simply telling us that in order to enjoy the refuge and drink at the sweet river, ndiyetu mu buku limenelitu wolemba masalimo akutikumbutsa ife kuti tikasangalaletu ndi kupumula kokhazikika komanso kusangalala ndi mtsinje umenewo otsekemera. we must just be still and trust in God. ifetu tiyenatu kukhalatu anthu okhazikika wosasunthika ndi kukhulupirira mwa Mulungu. The Lord Jesus Christ said, "Come unto me, and I will give you rest." Ambuye Yesu Khristu ananena kuti idzani kwa ine ndipo ine ndidzakupatsani inu mpumulo. He died upon the cross. He experienced the awful judgment of God. Iyetu anafa pa mtanda ndipo pamenepotu anakumanatu ndi zoopsa kwambiri kuchokera ku mkono wa Mulungu. And he offers rest and refuge and peace to you if we only trust in him. Ndiyetu iyetu akuperekatu kupumula komanso tu mtendere kwa inu ngati inu mungokhulupirira iye. Thank you for listening this evening, and may God bless you with rest in your soul. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera madzulo ano ndipo Ambuye akudalitseni ndi kupumula kwakukulu mmoyo wanu.